uMakhola Mseleku usengxakini emveni kwevideo aye wayifaka ekunye noMatt umntanakhe kunye noTata Mseleku nangona ngakhange avele yena kwivideo kodwa ke imoto yona abantu bayirecognize uba kaTata Mseleku inoba nguye lowa ebeqhuba. Molweni ndanamkela kuMam Gobhozi TV. So ke uMakhola bethunani akasekho ku-Instagram, andazi i-account yakho i-deactivatile. Sibone thina sesingamboni veske kuthiwe private okanye like akaveli, and then ke ngokusacinga uba hey inoba usiblockile siqomba hayibo senze ntoni na bethunani, kanti hey wonke umuntu akamboni. So kwavela uba udeactivatile i-account yakhe. However ku-TikTok usekhona but ii-comments uzivalile, inoba ke kungenxa yabantu ke abambhulishayo phaa. So into eyenzekayo ke kukho ivideo endiye ndadibana nayo ke mna ke on X, formerly known as Twitter, apho Makhwela ke esemotweni wabonisa ke nentombi yakhe, intombi yakhe ihleli backseat. Kangakwazi ke umveza udriver Tata Mseleku ngoba kaloku siyayazi uba oomangwabe noomakhumalo bayamthethisa, even sebembona esemzumbe eyodibana noMakhwela. So uyayazi uba she's not allowed to do that. So waveza just ke umntana lo wakhe. So lo mntu ke ngoku uJustumi ebemfake phaa ku-X uye wathi Makhwela and Mseleku, whom she can't post on socials, spending quality family time, but I'm going to need them to get a baby seat for baby Matt. Njengoba ndibona ke baby Matt epha eback engena car seat. uMakhwela wabe yena kula post yakhe on TikTok ubebhalile uba before y'all come for me, this was a less than 5-minute drive and the admin of installing a car seat takes longer. Bathi abahlali uyaphosisa uMakhwela akanayo i-car seat. Ewe kanamoto siyayiqonda, and then ke ngoku ngelishwa lakhe nomyeni wakhe unezinye iifemeli, so ebengazuhamba ne-car seat yomntana abe ephufeni nabo nabanye. So xa u-embarrassed ke ngoku yena ukuthi akana-car seat ube neentloni zaloo nto leyo. Kwathiwa futhi uba i-car seat ayithathi ixesha elingakanani uba ifakwe emotweni for uba angade athi risk i-safety yomntwana wakhe. Kwathiwa futhi akekho umntu oyisebenzisayo i-car seat unothetha loo nto leyo uba hayi wethu ndihambile ngaphandle kwayo ngenxa yoba ithatha ixesha uyenza. Yho, ndathi babhala abantu ke sana, abanye besithi kutheni le nto engahlelanga ebheke nomntana aske amfunqule ukubone. Bathi abantu hayi kaloku guys, you have to understand uba uMakhwela lona xesha alifumanayo okanye it's part of ixesha alifumanayo uhlala kunye noTata Mseleku ukuba abipha emotweni abese-front seat shem because akakamkelwa ngamanye amakhosikazi. So isetriki indaba yakhe mhlawumbi yoba ke abe usafumana iintsuku zikamacele I'm sure phaa kwinto zidibene nee-roster zoba bakufanele uba kweli suku kuba na, and then ke ngoku emzumbe akakamkeleki. So abakwazi emzumbe and then akazukwazi uya nakulo Makhwela uTata Mseleku apho ahlala khona uMakhwela. So it's either amfunele indawo yakhe yohlala okanye babhukhe. So besibagqibele ke ingabantu ababhukhayo in order for them to see or meet with each other. So yake uMakhwela besengxakini ngaloo nto leyo bethunani. A lot can happen in 5 minutes. Awunokwazi uthi hayi 5 minutes nje bendisiya around the corner. Uyakwazi uthi uphuma nje endlini ungekabheki phi, kungekapheli ne-1 kilometer ingozi yenzeke. So safety is very important, especially umntana bethunani. Wena xa ungazikhathalanga nangxaki hamba ke udrive imoto unganxibi safety belt, but ke iyafana naxa kwenzeke into kuwe unabantwana ushiya abantwana bakho belixanduva komnye umntu. So yeah, khanishani uba nicinga ntoni ngayo yonke le nto. uMakhwela nithi ebengenayo la car seat okanye akanayo i-car seat qha u-embarrassed ukutsho okanye uneentloni ngoba bathi abantu ayikho ewe uthi umfake i-safety belt but umntana angaphutshuluka kwi-safety belt okanye angatshokhwa epha ngasemva. So bofamba ukhwele naye pha ebheki warawara kuningi. uMam Gobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.